Welcome to today Fresh Manna. Cautious Covenant. Joshua chapter 9. Make una read am for una sef. You be person wey dey suspicious, wey dey suspect people well well, or you dey easily dey trust your corner, or you dey quick dey doubt wetin your eye see. If person no dey careful, e fit easy to carry fall, especially if you forget to ask God for direction. Joshua 9 yarn the story of Gibeonites when dem come with waka waka story, form say dem dey travel from far place. Dem dey fear God people and wan find safety by using lie. Dem land very early, dust and shadow full their body. Their slippers dey rough. Dem carry old jar wey show say dem don waka well well. Everything about dem talk say dem don suffer, but na wayo. Dem kneel before Joshua come say, "We come from far place o. We wan make peace because we hear wetin una God dey do." Joshua check dem. The council hear their gist, but dem no ask God at all. Dem quick gree, use human sense. Joshua and the leaders just look face, hear talk, gree with dem, but no consult God. After 3 days, true story come show. These people na just neighbors. Dem no waka come from far, from anywhere o. Wahala come burst for Israel side. Warriors vex, but the vow don already stand. Joshua say, "We no go kill una, but una go serve wood and water." The deceivers come become people wey dey carry wood and fetch water. Dem come be living reminder say person no suppose to rush promise and say mercy fit even cover am. But the covenant stand because na before God dem make am. Wetin start as lie come turn to opportunity, come make dem show mercy. Israel keep the promise even though, and na so dem turn problem to service and grace. This teach us two big lessons. Always seek God before any decision. Even wise person fit miss wetin only prayer go show. God grace fit cover wetin mistake be. Any promise wey you rush make, if you keep am with correct mind, e fit later become testimony of God mercy. So as things come dey pressure you today, or people dey shout for answer, pause, hear God small voice. Wetin we do with im guidance dey last well well, but wetin we do by ourselves na dey bring wahala. Even if we blunder, na im mercy go still fit turn mistake to testimony of hope. No be all voice wey sound far truly come from far, and no be every promise wey wait for sense na im dey wait for sense. How your sense dey sharp to judge matter? Make we allow God dey lead and direct all our decision so that we no go enter wahala wey long reach other generation dem. Verses 14 to 15 yarn am. So the men collect some of their food, but dem no ask God anything. And Joshua make peace, give them agreement, e no do anything. You dey ask God? If something dey too good to believe, e fit be lie. Dem story sound too good, but na fake one. The main wahala no be just the lie o, na say dem no ask God at all at all. And we dey do am too. For their own show, dem want to show love, sense of justice and everything. All of those things disappear. But Joshua still respect the agreement. E no fight back. E no change the agreement. E just gree to wetin e do. Gibeonites dem go serve dem. Dem go dey do am until today as dem want am to do. Our life be like that sometimes. For ministry, leadership, everyday decision. Sometimes we dey rush rush and dey use feeling dey make us dey miss the real thing. Na look dey deceive person, but God grace dey cover us. Like Joshua, we suppose answer with humility and correct mind. No need to break any promise to do right thing. Just put boundary and let God grace turn wahala to better service. Abeg, make we dey pray before any big decision, especially the one wey fit change life. If dem deceive you, choose grace instead of revenge. E no easy, but try honor your word if you fit and still put sense boundary. E go turn your mistake to story of God grace. Because these people dem so, if not be say na grace and mercy na im work for them, e for turn to gbasala wey for cause a generation to fall out. But make you think am, before you do anything wey go cause wahala for other generation, make you think am, make you ask God, make you wait for your answer before you too answer. Make you come think of this reflection question dem. Na when last you do something without asking God, wetin be the result? How many times you don dey pause, pray before you decide matter? You don ever rush promise before? How you manage am afterwards? How your mistake fit turn to God testimony for your life? When you think am, make your prayer come be, "Baba God, help me to pause, look for your hand before I act. Teach me to fit know the truth pass wetin my eye dey see. If I make mistake, give me humble mind, make I fit keep my word, and give me wisdom, make I fit rest with grace. Make every promise I make show your mercy and justice." Na Jesus name I take pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support this ministry for two simple ways: to share this message for your platform and with your contact dem to spread the word. To sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.